Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, di pangradio ta, di jamita nanang si patol hasota, di parmingguon, songoni nang di partangyangan siganu minggu. Di video nang patol hason nami tu hita, pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, di pangradio ta, di jamita nanang si patol hasota, tu hari minggu. Ima di adpen na paduahon, hari Minggu tanggal 7 Desember 2025 turpukta imasian Matius bin Dutolu ayat sada sahat rodi ayat 12. Ima taringot tu perjamitaan ni si Yohanes Pandidi. Suara na jauh-jauh manjauhon hamubaon ni roha jala asa ulu nasida tardidi. Amanginang lung takas hujahahami turpuhon. Jala jami taupe nunga somal tabigi ganup di Advent laho manamunomu haroron itu hatta. Jala turpuhon mungkin nunga godang akka pangatusion na tajalo. Jala nunga sering mungkin tong nang tajami tahun. Alain takas hujahami omma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita tong pamorahon jami tata di tonga-tongani parminggut. Na perjulut jauh-jauh tu hamubaon ni roha, panggilan untuk perubahan, panggilan untuk pertobatan. Nunga jojot tabiki manang ido na taida di sepanjang berita sukacita di Bibel tai sian nama muka sian berita panopal saaro di ujungna selalu kita melihat taida do jauh-jauh tu hamubaon ni roha. Mulai sian madabu jol mai tu bagasad dosa nunga tong disakapi de batasa kaphaluaon marite jauh-jauh tu hamubaon ni roha nang akka panurirang nang akka partugi ni bangsui na mangolu di dalan ni debata toktong menjauhon tu hamubaon ni roha, hamubaon ni parange, hamubaon ni ngulu ni nasida sahat ma tu suara na jauh-jauh di halongonan ima se Yohanes Pandidi na manjauh tu hamubaon ni roha. Alai idaut tama amanginang di pikiran nami yang membuat seruan pertobatan Yohanes Pembaptis terlihat lebih khas, lebih istimewa, bukan mengatakan lebih besar dari seruan yang lain, tetapi kita melihat di sini sesuatu yang khas, sesuatu yang istimewa di seruan Yohanes Pembaptis untuk perubahan. Buasa ala jauh-jauh tu pertobatan hamubaon ni roha na pinatolhas ni si Yohanes Pandidi menandai satu era yang baru. Sada partikian naim baru akan segera mulai ima harajaon ni debata. Seruan-seruan pertobatan sebelumnya lebih merupakan untuk perubahan moral, perubahan perbuatan supaya tidak dihukum. Hukuman akan datang dan kemudian hukuman itu diterima dan kemudian mereka diingatkan lagi untuk berubah, lalu hukuman itu kemudian diambil. Seperti itu polanya. Dang be diuhum nasida di balua sian uhuman alai muba mulak muse tu ngoluna leling di jauh asa muba alai dang muba diuhum alai dung diuhum di jauh muse asa muba mana sida diucat uhumani. Jadi polanya begitu.
alai panjauan pertobatan, perubahan, pertobatan. Hamu bau ni roha na pinatolhas ni si Yohanes padidi imas sada menandai era yang baru. Partikian yang baru na ro nama harajaon ni debata. Nunga ro harajaon ni debata di bagasan Yesus Kristus. Jadi satu era baru telah dimulai. Dan panjauan hamu bahon ni roha, metanoia, perubahan pikiran, perubahan hati. Metanoia, panjauan ni si Yohanes padidi. Bukan sekedar perubahan dari mencuri, tidak lagi mencuri, merokok, tidak lagi merokok. Bukan sekedar perubahan seperti itu, tapi satu perubahan yang menyeluruh, utuh, metanoia, pikiran yang berubah untuk kemudian menerima sesuatu hal yang baru. Yang baru situtu. Ima Yesus Kristus. Harajau ni debatana mian di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Jadi namang ihut panjauan si Yohanes Pembaptis pandidi, Yohanes pandidi Tuhan bau ni roha juga berdimensi eskatologi akhir. Jadi nakin merorong petiki jolo rohuhu manasa musia. Sekarang tidak ada lagi perkataan begitu. Sekarang dalam panggilan pertobatan Yohanes Pembaptis yang berdimensi eskatologis dalam pengertian tidak ada lagi waktu, akan segera datang kerajaan Allah. Tidak banyak waktu lagi. Inilah kesempatan terbaik, ataupun inilah kesempatan terakhir untuk satu perubahan, pertobatan, dan menerima satu hal yang benar-benar baru dalam era yang baru. Jadi gunakan waktu ini sebaik mungkin supaya kemudian ada penghakiman, engkau dapat diselamatkan karena engkau telah berubah dan percaya. Jadi panggilan pertobatan Yohanes Pembaptis itu adalah tentang percaya pada keselamatan dalam Yesus Kristus. Panjauan porsea manjalo haluaon era nem baru harajau ni debata di bagasan Yesus Kristus. Jadi jangan dong betiki dimensi eskatologi dan akin panjauan ni rupani jangan dong betiki unang jolo di uhum asa muba. Jadi jangan dong be kesempatan haduan muba masaonari mulu sumuba mago inama. Namang ihut musisian panjauan ni si Yohanes Pembaptis, Yohanes Pandidi adong matadda di era yang baru, di hamubaon ni roha, metanuya hamubaon ni pikirani, ima na ulu tardidi, dipayas total saluhutna, ida benakin huluk kami dah kolas sekedar perubahan perbuatan, alai perubahan menyeluruh, ditadai na tardidi. Jala pemahaman dibaptis, kemudian selanjutnya kita pahami dalam gereja, terdaftar dalam kerajaan Allah, atau nama kita dituliskan dalam kerajaan Allah. Jadi panjauan si Yohanes Pembaptis, Yohanes Pandidi tu hamuan roha pertobatan ini ima taringot tu haluaon, taringot tu hanguluan sukut, dohot hanguluan di portibion. Namang ihut muse ikon patuduhod do hataridaan ni hamu bahon ni rohai dung dicalo padidio ni sada ngolu naim baru mangulu di bagasan Kristus, dan ini menjadi dasar perbuatan berikutnya. Jadi hamu bahon ni roha pertobatan di jauhon si Yohanes Pembaptis Pandidi menjauhi
hita manjau bangsa Israel di tiki tu sada pandidion jala pandidionima muse sada pondasi na si pakeon ni nasida berbuat perbuatan berikutnya berdasarkan pembaharuan yang tadi. Jadi dung takas tai darupani sada keistimewaan manang tadok major pani na spesial na khusus sian penjauhan ni si Yohanes Pandidi tong ingototama di partikian sonari nunga di bagasan harajaon ni debatahita di bagasan Yesus Kristus atau di togi homahita asa mangolu ganupari di bagasan haimbaruon berdasarkan panjauan nong sahatu hita tuhaluauni dang be asa malua hita alai aladung malua do hita di bagasan Kristus Yesus. Jadi sonari panjauan hambaun ni roha ima terus dingolu si ganopari songon naung jinong songon naung dipalua ikut terus do hita paim baru diri di bagasan Kristus Yesus nai paim baru hok kita dang na hita paim baru hon diri alai debatado na paim baru hok kita di bagasan Yesus Kristus atong do tugas ta panjalo oni do tugas ta porsea di ibana modu dibain topik ta pau bahamu marohamuna ay nunga songgop harajaon banua ginjang nunga tajalo harajaon banua ginjang di bagasan Yesus Kristus atong dope lapatan manang tu dia dope arah ni panjauan hamu baun ni rohad hita arah ni panjauan tu hamu baun ni rohad hita ima asa tok tong hot rohanang pikirata di bagasan hapor siaon nasi tongi di bagasan Kristus Yesus unang meoleol jala unang tatadikon ibana harajaon banua ginjang nang tajalo di bagasan Yesus Kristus tahangolu homai naparpudi dohono tita asa kerjakanlah keselamatanmu hangolu homma haluauni naung porsea ho di bagasan Yesus Kristus naung jino ho di bagasan Yesus Kristus di bagasan pandidion atau mangolu maho di bagasan ngolu nahom bartulomo ni rohani debata ala naung malua do hita ala naung sajalo do harajaon banua ginjang ima di pikiran nami amanginang anggiat boi mangurupi hita